Pei, pei pu alamthe karjulong penta ning ingsam-e. Pei akanghon asonthot rangso pirthe along ridam-et ta long athai ave. Lapen pei akanghon asonthot madu along penta longle. O pai, o pai. O pai, o pai, o pai. Nang helo ne ana. Lasi pini pirthe adang along pei arani kadokave atum ta methang apei aphan aman chipi ponsi pei arani ta longdunlo. Jata nangpi move, bonta nangning chepa-oiri, netum kedo-an tame nangphansi nangchinghon. Jata nang Pei arani katalon kecheng lake inut Arna Jarvis pu animsopi, amethang apei kachevoi arni pen pachetondunsi kedamtang 1908 aningkan Aru niphai 10 arni Virginia St. Andrew Methodist Church alongsi pei arani talon pangcheng ponlo. Halabangso arni pen nangtalon bom vangbomsi pini arni an pirthe adang along pei aphan kachinghon angthek chibi ponsi pei arani talon ponlo. Lason thakthak ilitum alongri along penang an ke methang ahem along pei aphan aman apeng chipi pon pen talon ponlo. Bonta aningkanvang ason thedung thedung pei aphan katalon lapuson avedet asonsi theklong. Athe kaphere meme COVID-19 akeso pen ajok methang ahem lapen ongdung kachingrum lapuson avepin pensi pini pirthe adangpi along an sitame pei aphan aman apeng chipisi talonlo. O pai, o pai.